Hingað til okkar komin hljómsveitin Sykurmolarnir. Á mánudaginn var kom út í London nýjasta plata þeirra, Life's Too Good, og hefur þar fengið afburðagóða dóma. Og svo stendur fyrir dyrum langt hljómleikaferðalag erlendis að ógleymdum tónleikunum í dúshúsi í kvöld sem að þið eru að fara að flytja, það ekki klukkan? Hvað, nýja eða tíu? Nei, það tíu. Já, það sennilega uppselt. Það kannski séns að koma hálf tíu og næra sér síðustu 20 miðana. Já. Ekki mikið. En það hæpið. Það mjög hæpið. Það mjög hæpið, já. En samt það þess verið að reyna þetta, þá getum við sagt þessi fræg orð. Er það ekki? Einhver ljóta geta það. Einhver lukkuleg. Eins og í bingonu hjá stöð. Einmitt. Hver voru fræg orðin? Ert þú hérna hásbjörg? Já, það kannski bara allt í lagi, það betra bara fyrir röddina? Maður reynir að notfæra sér það, en venjulega það ekki gott. Ekki gott, nei. En maður reynir bara að gera það best úr því. Já, segðu mér, nú hef ég lesið hérna að ég með fullta viðtölum við ykkur, það mjög skemmtilegt viðtal við því í mannlíf og svo viðtal við ykkur líka í mokkanum og fleiri blöðum. Og þegar við látið ýmislegt svona að flakka, ég til dæmis las að ykkur finnist dómurinn, það kom dómur, plötudómur í breska tímaritinu Melody Maker að ykkur hafi fundist hann of jákvæður, hvað meiniðu með því? Hvað eigum við að gera eftir þennan dóm? Meni að sé ekki þetta að gera fyrir? Þetta eiginlega bara enda punktur við hérna hljómsveitina Ég meina það ekki hægt að fá meira hól Við þyrftum að deyja til flugslýsi eins og böndi í holvi og þá væri hægt að segja Deyja toppnum Já, þau hefðu geta gert fleiri Ég ekki óska þess að við deyjum í flugslýsi síður en svo Kannski reynum að gera betur en við gerum bara lélega plötu næst En var þetta nokkuð svona rosalega gott? Þetta nefnilega einhvern veginn alveg yfir striki sko Það einhvern veginn ekki tekið neinum föstum tökum á því sem þeir eru á gagnrýninni, þeir eru bara að segja þetta svo æðislegt ég geti ekki sagt Nú lítið við til því Nálguðist mest einhver konar trúanbrögð Já, hvernig það, í lýsingarorðum? Já, þetta leit út fyrir eins og hafi farið í Samheita orðabók Já, samheita orðabók og bara Og safnaði þessu öllu saman Já, og haft í björina við liðin á sér En hann hefur náttúrulega gerðið þú góðan hlut þetta ágætis ritgerð Já Lýsingarorða ritgerð Já En nú segir þið líka Og hérna, ég tók sérstaklega eftir því að ég kannski svolítið viðkvæm fyrir gagnrýni á okkur fjölmiðlega fólkið að þið segir að við höfum ekkert breyst en fjölmiðlarnir hafa núna tekið við sér Svansett, Við erum alltaf búin að vera svona æðisleg og stórkostleg Þið hafum bara ekki fattað að vera núna og segir jafnvel að við höfum ekki tekið við okkur fyrir en að þið hafum verið slegið í gegn erlendis Nei, nei, orði munn, nú leggur ja, Nei, ég bara nei, sko, að sýtira í viðtöl Við höfum aldrei, frá upphafi, höfum aldrei sagt að við séum stórkostleg og æðisleg Það eru útlendingar sem að segja að við séum stórkostleg og æðisleg og auðvitað, ef að landin gerir það gott Já. Sko við ætlum að reyna að finna aumasta mann í heimi til að koma hérna með okkur og vera lífvörður Sykurmolarnir ef einhver að gera gott í útlöndum þá vilja Íslendinga vita að því Já. Ég geti komið hérna með óstaðfesta fregnir sem við myndi gera líf okkar óbærilegt á Íslandi það sem eftir væri lífs okkar hérna Já. En ég ætla ekki að gera það Nei. Því það æsi fréttamennska En eru við svo lítill fílu út í fjölmiðlana hérna? Nei Nei. Engri fíl, við erum bara, þurfum að, við eigum heima hérna á Íslandi og við þurfum að passa okkur á því að það er mikið af fjölmiðlum og það er, ég get ekki séð að forsætisráðherra eða hver sem er í sjónlínu eða þið sem eru sjálf í fjölmiðlunum á hverju kvöldi, hvort að lífið hjá ykkur er ekki svolítið óbærilegt að vera alltaf, sem þess að þið gangi út á götu hvort að það sé ekki svolítið erfitt að fólk þekki ykkur og vill ræða málin við nennum ekkert alltaf að vera að ræða málinu tónlistin okkur Nei, en við verðum alveg eins og því að taka því með því sem við erum að gera Nú eru þið búin ákveða að gera þessa tónlist þið eru búin ákveða það að vera í sviðsljósinu við Helmi erum búin ákveða það að vera hér að miðla ákveðnu hlutum í gegnum sjónvarpið og verðum ekki bara taka því sem að því fylgir Þið eru í fjölmiðlunum sko það er atvinnum ykkar atvinnum okkar er að gera músík Já. En svo þurfum við að vera að tala við fjölmiðla og það tekur meiri tíma en sjálf músíkin Ok, þess að spyrja í sambandi við framhaldið þessu sem við sögðum um gagnrýnina eða umsögnina í Melody Maker Setur þetta ykkur í vand á einhvern nátt? Hvað, breytir þetta eitthvað því sem þið höfðu ætlað ykkur að gera eða þurfið að gera það öðruvísi núna? Það bara vænti þetta til okkar núna verða svo geysilega miklar að En samt eiginlega, megum við eiginlega ekki láta það neitt Há áhrif á okkur, sko Það er óþar að vera
hæðast eitthvað sem ekki er. Við verðum nú að auma fólkið ef þetta hefði ekki áhrif á okkur. Til. Já, já. En við erum nú kannski að svona tala með það af því okkur finnst, en mér finnst svolítið hroka tónn í því að segja við höfum alltaf verið jafngóð. Nei, við höfum aldrei sagt það. Við höfum alltaf verið eins. Já, en þið eru rosalega góð í dag. Þið eru það. Við vorum miklu betri. Við værum ekki hérna á stöðtvöð fyrir einu ári síðan. Af því að þá myndi enginn hérna, þá voru ekki fræg í útlandum. Við vorum alveg svo að koma til okkur. Það getur ekki verið tilviljun að hérna að mánuði áður en allt þetta byrjaði að gerast í útlandum. Það þurftum við að liggja á hnjánum fyrir framan blaðamenn eða einhver að fá einhver umfjöllum með og ætlum að gera tónleikaðin á Íslandi. Mánuði eftir þetta allt sem að byrjaði, þá voru þau hlaupandi til okkur og ég fekk einu sinni 10 símtöl á einum degi frá íslensku fjölmiðlum. Þetta getur ekki verið svona einfalt. Sagan spámanninn í föðurlandinu. Ég er ekki ýkja, ég er að segja, þetta er alveg hreina staðreyndir, þetta var svona. Já. Ég vil kalla það við sem að nágarða sólmstíðum, þetta er allt blekking, við erum að ljúga þessu öllu, það er ekkert að þessu sagt. Það eru við sem að fjölritum þessi blöð og sýnir okkur þessi forsíður og svona. Við búum til heima hjá okkur. Segið þá okkur eitt. Hérna, nú hefum við líka verið að tala það að fólk sé að spyrja ykkur hvort að því sé ekki orðin rík. Nú er orðin fræg. Og nú streyma til eitthvað tilboð annað. Og þið segið, þetta fyrir taugarnar okkur, fólk er alltaf að spyrja hvort þið sé ekki orðin rík. Ertu með peningar? Komið með mér. Er það að sína ykkur? Er það allir peningar þínu kannski? Við ætlum líka að leita hérna í sófann maður smáarum að því að búa fullt að ríku fólki að sitja hérna og fræðu. Ráðherrar kannski? 61. Þú ert með 61. Eigum við ekki að halda samt ró og stillingu? Jú, skilgjara það. Að því mér lokar að spyrja ykkur um hérna hljómleikaferðina sem þið eru að fara í. Þetta hlýtur að vera spennandi fyrir ykkur að vera að fara í þessa hljómleikaferð. Já, hvert farið þið? Byrjum í hérna Englandi, byrjum í Leicester, 11. mæ, spilum í Englandi til 2000 og... Fyrsta? Já, 2001. Fljúðu til Bandaríkjana, 2002. Og hvað, var ekki svo til Bandaríkjana? Jú, 2002. Og þar erum við 3 daga í New York, bara að tala við fjölmiðlum. Já, er það, já. Kynnum. Skiljiði kveðju frá okkur. Já, við ætlum að gera það. Fjölmiðla fólkinu á Íslandi. Nei, við höfum ekkert að móti fjölmiðlum á Íslandi. Síðan spilum við sér sett í New York, Boston, Washington, San Francisco, Los Angeles. Tvisvar sinnum í Los Angeles sennilega. Síðan fáum við 2 daga af fjölmiðlum í Los Angeles. Síðan fáum við 2 vikna frí. Fyrir við 18. júni spilum við í Milton Keynes Bowl. Sér satt fyrir amnest í International, síðan tökum við Evrópu fyrir í byrjun júni, prófaskelduhátíðin og síðan á að reyna að koma inn Japan og Ástralíu þarna á þessu tímabili. Þannig að það verður nóg að gera fyrir okkur. Vitið þið hversu margir áhorfendur koma að hverja tónleika? Hvað eru þið að fara að spila fyrir mikinn fjölda? Já, þetta er það sem er núna gert að við í desember þá spilum við í London á 1600 manna stað og nú ætlum við að spila á minnistöðum til þess að sem sagt, einbeita okkur að bara að fá færra fólk, minnistaði svo að við lendum ekki að það, við hefum getað að fara í stærri staðina en við viljum það ekki að því þá er ekkert meira fyrir okkur að gera og getum við ekki komið aftur til Bretlandsnum að fá Wembley Stadium og hafa það hálftómt. Þannig að finnst ykkur þið ná betur til fólks ef að það eru færri áhorfendur? Miklu betur. Já, af hverju heldur þið sem að spila á dús? Ég meina það er, okkur líður bara vel þar. Við erum á sama gólfi og áhorfendur, það er ekkert svið. Já. Það eru svo fáir sem komast þannig og þeir eru svo nálægt. Það eru svona meira lokal fyrir viki. En að lokum, Sykurmolarnir eru þeir gjörnir fyrirtæki, stort fyrirtæki? Jú, við erum að stofna á morgun fyrirtæki sem heitir Hugleysa TM. Og það er okkar vörumerki. Hvað þýðir TM? Trademark. Og síðan Smekkleysa sem er svona útgáfa fyrirtæki okkar hérna á Íslandi. Já. Til dæmis við erum núna með eina meðlags nýbúin að opna hérna málverkasýningu í bókakaffi í Garðarsveiti. Svo má ekki gleyma því að við erum að halda jól. Í lok júní, þá ætlið þið að halda jólin. Það verður svona delir í bú bónus. Getum ekki að halda jól, næst jól. Nei, verður ekki landinu. Æ. Nú við þökkum Sykurmolarnir kærlega fyrir komin og óskum við þeim áframhaldandi góðs gengis. En snúum okkur nú að neytendamálum.